Welcome back to my channel, Story of Motherhood TV. How una dey? Long time no see. Abeg, if you just dey come across this channel for the very first time, my name na Choice. I be mama of three boys. We dey live for Bremen, Germany, and I get very cute husband. So subscribe, make you turn on the bell notification. Welcome again to another raw vlog. So for today's video, I go just dey show una the summer renovation start now. So make una join us as we renovate our house. Una know say we don dey look for flat and house for a very long time, even up to e don dey go 1 year now or more than a year. We never see. So we know say, okay, because say we no see house, make we no renovate or maintain where we dey stay. Our initial plan, me and my husband, be say, okay, if we go, if we see house, if we move to our new house, we go make everything new. But we don find house, we don find new house tire, we no dey see, and we decided to say, okay, oh, make we renovate our house. So na where person get, na e dey call house. So for here, my husband with his friends come carry the chair, the old chair. My people, una no vex, I get catarrh, I get cold. So my husband call him friends, make dem come help am comot this chair. This chair now don dey 3 years, abi 4 years for our sitting room. So it is due for throwing away. So he beg him friends, make dem come help am because he no go fit do am. Una know say we no just carry the chair throway am for outside like that. We must carry am with motor, go carry am keep for where they dey keep all these things. If not, they go give us Strafe ticket, make we go pay or, you know, like that. So when we dey carry this chair, we come dey see a lot of rubbish under the chair wey my children dem put there. Bottle water can, ball, different things na we dey see under. In fact, under this chair dirty. And my people, una no surprise o. E never too tey wey we clean this under chair. So for here, Brian go wear his Spider-Man costume. I don't know wetin e dey feel like. Maybe e dey feel like Spider-Man. My pikin no jump o. My husband wan pull out the chair now. E dey tell him son, say, "Oya, comot there, make you no go enjoy yourself." Him friend don come. This him friend for here, he get a very big bus. This bus, he dey use am take dey carry things for people. My husband call am say, "Abeg, you come help us." I come tell my husband say, "You remember say this chair, when we dey buy am, when we buy am come, na from balcony na dem carry am come, because dem be go try the door, say no go pass the door, so we come try the balcony door." So dem don dey help my husband, they do am together. We come pass through the balcony. Two other of my husband friend dey for the down balcony. While my husband with him brother dey for up here. They give am to the two of him friends for down. Una take am easy o, make that sofa no spoil because people go still need am. Una know say for summer time, people dey put things wey dem no dey use for outside. No be even summer time, but right now, a lot of people don dey renovate their house. So this one now na the second stage of the chair. Na im we dey carry so. If una see dirty wey dey under this chair, you go shock. I say, "Jesus." Na here all my children dey put all these things. E just be like when Blessing CEO talk say second son, when he show us for him page, say, "See wetin him second son do, see food for under, for side of fridge for the boy room." So yeah, dem don dey pass am and everything. Man, summer is approaching very fast. Una go see my balcony as e fine. A lot of ball dey under. See the rubbish, dirty wey dey under this place. Anyway, sha, e don still reach 2 months wey I carry this chair up, sweep. But for 2 months now, we just get that dirty. Oh my God. Okay, my people. So this one really hard my husband and him friend to pass. They come decided to lose the sofa leg. Make we see whether e go pass. They try, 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 try. For where the sofa say, "I go nowhere, I cannot pass." They turn am, they use another alternative, e no go. So they come decide to say, "Okay, make they come carry the next one." That one go be the last problem wey they go get for this life. So they come carry the next one, come throw am for the person wey dey there. Na im they dey do for years. So the next thing, they come say, "Okay, make they come solve that sofa." wey no gree pass the balcony. For this side now, I come tell my son Brian say, "Oh yeah, oh, dey ready, go bring nylon. Now you go pack all those things comot for there small small." They try to pass am, turn the sofa for the balcony. E for where e no pass. My people, behold, I don see my Kela key wey I dey find for the past 2 weeks. My children carry Kela key. Kela key na storeroom. They go put am for back of sofa. I don find am, find am, find am, find am. Our plan be say we go finally break the door because my children summer cloth dey for storeroom. So I come say, okay, make we pass through the main door. E be like say e go pass the main door. I think am, I say, you sure say e go pass the main door? Where we come carry this sofa come now? We dey try, e no gree pass. They turn the sofa upside down, e no gree pass. I come dey talk say make una no tear the sofa o. Another family fit need this thing for where we wan go throway am. They come say, okay, whether they fit lose the leg of the sofa because they don lose one. They decided to say, okay, make they lose o. The rest no gree lose. My husband try with screwdriver. He bring her, he whine her, whine her, e no gree comot. Now say, e be like say this leg no dey comot. That other one wey comot na lock. So finally, Brian don decide to say, okay, he go join me, he go help me pack all these things there. I come give am bag. He come dey put everything inside. Thank you, Brian. This means a lot to me. Thank you for helping Mama. So he don dey pack everything there. Why Melvin just stay for there? We dey beg Melvin make e comot for there for where? Anyway, sha, that one be say if everybody don do all this work, we go finally go bath, evening bath. So Melvin come see one of the game wey e dey find. Na him even throway am there, or na baby Delia throway am there. Melvin come see am. Na him just dey deal with them. Na see am there. Na that green stuff wey be like iPad, I mean na laptop, I mean na pad. Melvin just dey happy. Comot for there, no wan gree comot. Now I say, Brian, leave am there. Oh yeah, make you pack all these things. If I wan sweep, e go definitely comot. So Brian don dey pack the can, pack all the ball. Finally, we come say na window, na him this sofa go pass. This last sofa, this sofa wey dey suffer person since, we come say finally na window. Na me come still think am o, say na window na him dey bring this sofa. They come carry am jeje, soft, soft, soft. Na him this bros wey wear this green pullover come say, wait, never carry am down. Make I rush go support the other of our guy man wey dey down. That was my husband, my friend. But the person wey dey down say, "Mother, no worry, give me, give me. I go fit carry am, no problem, no problem." But I tell my husband say, "You sure? Na one person dey there for where?" Na so they carry the sofa. Woi, go, woi for ground. Thank God say the person, the oga patapata, the big guy, the big man, the bros, he hold am well. He come carry am. Nothing do the sofa. So right now, they dey load the sofa now. They carry am, they go that big bros boss. Why I tell una say my husband friend, him brother get boss. Now the boss dey there, white for near that black Benz. They don carry am go there. They come go put am for trash. So for here, I come dey show una say I don finally sweep the tepish. The next thing now, na to roll the tepish comot. We got to buy new tepish. So I dey show una the things wey go comot for this house. We go buy new television shelf. We go change this one. We go comot am by the grace of God. So I dey show una for here. We go comot this center table. We go change am. We go comot the parlor curtain. We go change am and everything. So for here, my husband don dey fold the rug. We want to carry this rug also go throw away for where they dey put am, so that other family wey want am go take, or they go throw away am for where they want throw away am. Make we no get ticket or strafe to collect. If we no go throw away, if we throw away am anyhow, they fit give us ticket, they fit say make we pay money, we fit answer quarrel. Na so Germany be o, my people. So my husband now, he wan come fold the rug, him children no let am see road o. They fold am for here and everything. Abeg, una no forget to subscribe to my channel. We dey renovation, summer renovation. We wan renovate our 3-bedroom flat wey we dey manage as a family of five. So join me as we renovate our house. Small small now we go dey do am. I no tell una talk say we'll just buy everything once. So na small small. Okay, tell us congratulations in the comment section. We no fit wait so, but we see house. So even if we see house tomorrow, we go still pack all our new things go the house. Now where person dey stay, Na im e dey call out, make we maintain the house, abeg. It is due, everything is due for changing, okay, for this sitting room. So Brian dey greet una, dey talk to una for this place. Dey talk say, okay o, he go help Papa follow up and everything. My husband don tire today. He no go work, but he never sleep since morning wey he come back from night shift. And may God bless this man for me o. You know, so he dey try to do the rug issue and sort am out. I go dey see una for my next video. As you enjoy this video, like and share, invite family and friends. Welcome to Story of Motherhood. Na here we dey give you the original Pidgin vlog. Bye.